Gitu ya. Beli tebok maan majalan gitu. Duh. Kadang-kadang jalan dengan tuh. Bet, duh, majalan jadi cara penyu gitu, kayak gitu. Iraga harus gagantar majalan. Oh, tuh, majalan itu. Woi, oh. Oh. Begitu majalan ini pang gagah. Aduh, salah cicing kamu. Duh, sakit bangké aneh gitu, kata. Tuh. Kan cara beli itu, untuk kenyang gitu, majalan apa tuh buat beli? Ada sing nganggon logika. Sing ngerti belum? Cang, apa krana cang adéng-adéng? Aku ini cang. Ya, jadi si apa krana si adéng-adéng? Oh. Tuh, yang cara beli, terus yang gitu, kenyang, kok gitu, apa tepuk beli? Ada sing berpikir beli, pang sing nyanan gangsaran pinak, kuangan wiwih. Oh, beli. Iya, gue gangsar apa jalané, enggak tepuk tujuan tuh, gitu. Coba tinggalin cara cang ini adéng-adéng. Oh. Oh. Baik, ambil magending, man. Stutianira tan tolo. Oh. Ah, inggih. Iki, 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 iki. Magending, man. Ramayana, Mahabharata. Soalnya nawang ada pipis ulung. Aduh. Ada siwan, aturan gin bendahara, gin satusan, delapan. Tuh. Tuh. Kalau beli, kok gitu, ya, iraga dadi manusa, dan sotan dadi manusa. Manusa yang agama, so ngaraning sesana pang nawang, beli itu mesti ulah-ulah aja. Lawan beli penincet engal-engal. Yén iraga majalan kok kesonan. Oh. Engal iraga neked. Contoh cang beli cara dibi. Bawa tugas cang, sing seksi transportasi. Ah, ning, iring nak lingsir nah. Ke griya bapak. Ah. Jadi cuma tugas ngiring kita. Ah, begitu, Pak, Ibu belum kene, nggih aja mesti. Kita biar ngiring nak lingsir. Ah, nggih, tiang ngiring kan. Begitu, menek mobil nih. Menek mobil ngeluarin nengek. Ah, top, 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 malu pancening kita aja nak lingsir. Ah, berapa dulu? Ah, nang belok, belok kanan malu. Belok kanan, oh. Keluar belok kanan. Oh, nanti temu jumah, cang, nak lingsir. Lingsir, cang. Kan mobil anak lingsir belok kanan lagi temu jumah. Begitu, mereka di depan, itu bakal angkul-angkul aja. Makesiab nak lingsir. Iya. Siap. Makesiab nak lingsir. Wih. Wih. Cang berpikir. Oh, jadi makesiab nak lingsir dulu bapak gitu. Wih, di sastra dija mungguh nih pancening, adi jek ini angkul-angkul gitu kan. Angkul-angkul gitu artinya. Amonto bo bapa ngayunin idah-idah sing ada dan nyaingin angkul-angkul pancening gitu. Tuh, sing ngerti nih, sing ngerti nih, nih. Sing pakai tangkap kan nak lingsir. Tapi lah nika tuh, tang masih. Biasanya nak angkul-angkul tuh nah ada tawang bapa, nak songnya habis gitu. Ini cek liu mesti song, gitu. Tuh cek tuh, bo. Uli sajo dadi, uli kauh dadi, uli kangin dadi, uli kelod dadi, mencelap gitu, berarti. Man punapi lah niku pencet benyah kene nak lagu begini gitu, berarti. Wih. Cek. Begitu bin, mencelap ini, mencelap nak lingsir ku jemah. Ada apa itu, berarti? Iya, bin gitu nak lingsir. Bin mau siap. Bin berpikir dia. Wah, asli, boh. Asal benak lingsir, boh, mai aih, kadang, wah, satu, pasti perkaraannya ada masalah. Boh, pasti itu. Nak lingsir, asal, iya, ih. Boh, gitu, nak lingsir, ini berarti. Cang, kalau ya nak lingsir. Kira-kira caru perkara dia gitu. Hei. Ya, cek, dingin gitu, Bang. Tuh, oke, tuh. Wih, umah pancening cek suci sajan gitu. Oh, suci. Padahal di depan rumah cang ada mau ukir, mau prado, mau kenapa. Umah cang ini jelek tadi orang suci, cek tuh sing ngerti, weh. Bikin sing ngerti, nih. Ini tak kayaknya sih. Oh, penampilan ini tuh, adi bisa umah tiang suci, menika di depan rumah tiang kok padahal mau prado, mau ukir, ada setengah itu suci tuh. Mento ya panjeneng ya makejang, celak-celakin panjeneng, saladan suci, onyang, dudur-dudur. Gitu, mana? Wih, biar mau kebiang, wih, anu. Wih, mau beki sana lingsir, ada kira. Oh, pokoknya, lah, dah kene, Bli. Lah, dayo. Apa nak, lagu hidup ada nih, dadi manusia kan harus perlu dayo. Dayo, ngerenang dayo sih gitu, Bli. Oh.